On va faire le réglage soupape. On va remonter les arbres à cames, les paliers. Donc on va tout serrer. Et ensuite, il faut que je prenne un jeu de cale pour ensuite mesurer l'écart entre les cames et du coup les soupapes. On a une code constructeur à respecter. En termes de maintenance et de révision, on peut le contrôler régulièrement, mais en remplacement de pièces, c'est beaucoup moins fréquent. On est mené à faire cette révision par rapport à ce que le constructeur peut donner, donc c'est-à-dire un certain nombre de kilométrages. Donc je sais pas, par exemple à 80 000 km, il faut faire un réglage pour contrôler. Et après sinon, s'il y a une soupape, qui est susceptible d'être cassée ou quelque chose comme ça pour faire un réglage, contrôler.